Umqeqeshi weChippa United uNorman Mapeza uthi ulindelee umdlalo onzima ngoMgqibelo xa iqela lakhe lingquzulana neOrlando Pirates kumdlalo we-Absa Premiership eBhayi. Amabhakaniya abesoloko eyongamela iChippa United mvanje. IChilliboyz zaagqibela ukuyibetha iPirates ngo-2015. Lomdlalo yinxalenye yemibhiyozo eminyaka 10 yasekwayo iChippa United. Mapeza uze notshintsho kwiChippa ukufika kwakhe kuba bebesemsileni noko ngoku bemkile ezembeni. Bakwindawo ye-12 kwaye balahlekelwe ngumdlalo omnye eBhayi phantsi kwakhe babethwa iKaizer Chiefs kuphela. Kodwa bayalazi uxanduva olubameleyo xa bequbisana nesikaMaggebhula nezingekabethwa kule midlalo mithandathu yokugqibela. You know, if you're going to concentrate much on Gabadino now, Mango, what about Lodge? What about Pule? What about Mimela? We work with the work group. We can't put much emphasis on one player. So when we work, when we train concentrating on Pirates as a whole, not about Gabadino Mango, not about Wayne Sandilands, no. Uthabo Rachale wayeyinxalenye yeqela lePirates elabethwa iChippa ngamanqaku 2 eqandeni ngo-2015. Bagqibelisa ngoko kuphumelela kuba esikaMaggebhula zibabethe imidlalo yasixhenxe ilandelelana. Yeah, we're quite aware of that hoodoo that's clouding the club, that when we play against Pirates we don't get the positive results that we want. So it's up to us as a club and as players that we go out there and work for those results to make it a turnover for this hoodoo. Impumelelo ngoMgqibelo ingawaphucula namathuba eChilliboyz okuya kwi-top 8. Umdlalo uqala ngentsimbi yesithandathu. Thabo Daniels weendaba ze-SABC eBhayi.